Hei, Dan. Lu ngapain tuh ngari-ngari begini ngelamun? Bingung banget nih gua, Tak. Bingung apa lu emang? Ini gua habis dipecat dari tempat kerja gua, Tak. Ya, badar sih lu mah. Mau lebaran udah besok, ini gua belum salin ini. Ini lu harus salin. Ora, udah 3 hari, sampai kumal banget tuh. Buruk lu, Dang. Emang bini lu udah salin apa, Tak? Alhamdulillah bini gua mah asal mandi salin, asal habis mandi salin. Ya, tuh sama gua ya, tuh masih bini gua kayak salin sama baju rombeng ge. Di tempat lu ada lowongan apa, Tak? Kayaknya mah ada dah kemarin. Nah, boleh tuh ajak apa gua. Emang punya ijazah lu? Ya, gini-gini gua, cabang ijazah SMP mah punya. Buset, emang ijazah SMP pakai ngaku lu. Daripada orang kelapisan gua. Ya juga sih. Lu udah gua tanyain dulu nih, sekarang masih ada apa ora ya? Ya udah, coba tanyain ya. Lu fotokopi gitu dulu persyaratannya. Lah, emang pakai fotokopi juga? Lah iya, penting itu. Eh, dah, nanti orang punya gua ini. Ntar gua transferin lewat SMS. Ya udah, fotokopi doang. Lah iya. Ya udah. Ya, gue masih ada itu lowongan buat Padang. Ah, girang bener ini mau Padang nih. Eh. Ya lelet gue gitu pantatnya. Dang, Woi, lalu ngapain? Ini kadang gua disuruh bikin persyaratan fotokopi. Fotokopi. Lah iya. Lah, ilok di situ fotokopi. Biar gambarnya bagus, ini gua nyari posisi bagus. Wah, orang bener lu mana? Coba gue lihat. Lu ngapain, Dang? Jadi kadang gua disuruh bikin fotokopi. Buju busra bukan fotokopi begitu, Dang. Lah bagaimana tuh fotokopi mau begini? Gua lagi nyari posisi yang bagus, ini gelap banget. Maksudnya bikin lamaran fotokopi, jadi begitu. Lu mah kata gue udah pinter lu, Dang. Eh, dah. Lu mana ngulun kopinya? Daripada buat lu foto, yang mending gue pinum sini kopinya. Lah gua mau apa ngulun? Foto lu itu.